Inuullarniutitut angalaneq imatut paasinneqarsinnaavoq soorluli tassa kataasiannikkut inooriasiannut assingusumik ulloq atorlugu. Kutiilinnik kusanarnerpaani illoqarfissuit pisoorsuit ornittagaanni immikkut ingerlatsisulerluni taavaluneriniartarfinnukarneq. Inuullarniutitulli misigisassarsiarneq Luxus Adventure suunersortusarnikuuyu. Inuullarniutitut misigisassarsiorfik tassaavoq tikinneqarpiarneq ajortoq immikkuullarissoq pinngortutarsuarmitu pinnartumi nunarsuarmilu piffissimi tassanerpiaq kissiartaalluinnarluni tikitassaq. Arctic Nomadship tammaasimaartarfiani nuup kangerluaniittumi ilorrisimaarnissat asimiikkaluarlutit pilliutigisariaqanngilat. Illoqarfiit pingaarnersaannut nuummut meqernerpit kingorna seqernup tarrikkiartornerani tammaasimaarfimmut tikissaat. Immikkut igasulimmik unnukkorsiungilaataani eqqisisimaarnissannut piffiseqarluassallutit. Tupiit kieraasuseqarlutik anerlarsimaffittut misinnarsinnaapput. Unnuisarfiuk tikilluaqqullutit sapaatip akunnerata naanerani ullualuit sivisunerulaamilluunniit tikeraaqquaatit. Sumimi allami inuilaarsuarmi kissaraartumik uffarsinnaat. Saunarfissaqartutit silanilu takuusersinnaallutit kanerlummiinnerat immikkuullarissumik misigisaqarfigissalat. Ukiassariartulernerani arsarnerit erfalaneri isikkivigalugit unnuit tassaalissapput nukinik aallerfiit pitsassuit. Nuummukarit kalaallit nunaannilu inuulluarniutitut misigisassarsiorneq misigalugut.